מזמור שיר חנוכת הבית לדוד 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 ארוממך ארוממך השם השם כי דליתני ארוממך ארוממך השם השם כי דליתני ארוממך השם כי דליתני עובר לעוותי שמחת אוי וויי לי ולעוותי שמחת אוי וויי לי לא שמחת אוי וויי לי ולא שמחת אוי וויי לי לא שמחת אוי וויי לי אוי ולא שמחת אוי וויי לי השם אלוקי שועתי אליך ותרפאני השם אליך משאול נפשי כסני מיעבר זמרו להשם חסידיו והודו והודו לזכר קדשו זמרו להשם חסידיו והודו והודו לזכר קדשו אוי אוי כי רגע באפו חיים ברצונו וערב ילין בכי אוי ולבוקר רינה אוי ואני אמרתי בשלוי בל אמוט לעולם. קענסט עס מושי? קענסט מיר זינגען? השם ברצונך העמדת העמדת להרריות הסתרת פניך הייתי נבהל טן השם ברצונך העמדת העמדת להרריות הסתרת פניך הייתי נבהל אליך השם אקרא ואל השם אתחבב בענן אוי מה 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 בצר. אוי מאמא בע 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 צא אוי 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 בדו בו בו מי אוי ברידתי אל שחת ברידתי אל שחת ברידתי אל שחת מה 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 ביצה אוי מה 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 ב ב ב ביצה אוי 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 בדובו מי ברידתי אל שחת ברידתי אל שחת אוי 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 דחופר היגיד עמיתך היי דחופר היגיד עמיתך שמע השם חונני השם אהיה אהיה עוזר לי הפכת מספדי למחול לי פתחת שקי ותזרעני שמחה פתחת שקי ותזרעני שמחה טלללללללם הפכת מספדי למחול לי פתחת שקי ותזרעני שמחה פתחת שקי ותזרעני שמחה למען למען יזמרך כבוד ולא ידעו ולא ידעו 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 השם אלוקי השם אלוקי לעולם אודך השם אלוקי השם אלוקי לעולם אודך לעולם אודך שטייען מיר יעצט אזעלכע הייליגע טעג, חנוכה טעג. חנוכה איז א צייט פון דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן אין די צווייטע חלק, סימן ב', דער רבי ימי חנוכה, די טעג פון חנוכה איז ימי הלל והודאה, דאנקען דעם אייבערשטן, ימי חנוכה הם ימי הודאה, און ימי הודאה זה שעשועי עולם הבא, ווען א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן, דאס איז אזוי ווי עולם הבא, ווייל כי עיקר שעשועי עולם הבא איז להודות ולהלל לשמו הגדול יתברך, דאנקען דעם אייבערשטן ולהכיר אותו יתברך, וואס איז עולם הבא? איז פאר קינדער זאגט מען עולם הבא איז קענען נעמען א קארעלע פון די בוים, וואס איז עולם הבא? וואס איז גן עדן? עס קענען האבן אלע גוטע זאכן. אבער וואס איז טאקע עולם הבא? וואס איז גן עדן? גן עדן איז א מענטש ווייסט אז די אייבערשטער פירט די וועלט, און אלעס איז די אייבערשטער, און ווי מער מען רעדט צום אייבערשטן, און ווי מער מען ווייסט פונעם אייבערשטן, און ווי מער מען אנערקענט אז אלעס איז די אייבערשטער, איז מען נענטער צום אייבערשטן, דאס איז גן עדן. חנוכה איז א צייט וואס מען דארף זיך מחיה זיין מיט יעדע קלייניקייט וואס מען טוט, יעדע נקודה טובה וואס מען האט אין זיך. די חשמונאים, די הייליגע חשמונאים זענען אריין געקומען אין בית המקדש, זיי האבן געטראפן א פך שמן, מען האט געמאכט פון דעם א גאנצע יום טוב, איז זיכער זיכער א בחור שטייט אויף צופרי און ער איז זוכה און ער גייט אין בית מדרש, ער טוט אן תפילין, דאס איז גארנישט קיין קלייניקייט, אבער אפילו ווען דער יצר הרע מאכט עס אויסקוקן ווי א קלייניקייט, ער מאכט אויסקוקן די מענטש ווי ער איז אזוי שווארץ און אזוי טונקל, אבער איך האב דאך די פך שמן, איך האב דאך געלייגט תפילין, איך האב אנגעטון תפילין היינט, איך האב זוכה געווען צו גיין תפילין, דער הייליגער רבי האט געזאגט, איך האב זייער שטארק געוואלט האבן א קינד ער זאל גיין מיט טלית און תפילין אין בית מדרש, סתם אזוי א מענטש האט גוטע השגות, מיין קינד וועט זיין אזוי, מיין קינד וועט זיין אזוי, מיין איידעם וועט זיין אזוי, און מיינע אייניקלעך וועלן זיין אזוי. דער רבי האט געזאגט, איך וואלט זייער שטארק געוואלט האבן א קינד זאל גיין טלית און תפילין אין בית מדרש, אז מען שטייט אויף צופרי, אדער מען שטייט אויף שוין אינמיטן טאג, אדער מען שטייט אויף נאכמיטאג, ווען מען שטייט אויף און מען גייט אין בית מדרש, מען טוט אן תפילין, דארף מען זיך מורא'דיג מחיה זיין מיט דעם. דאס איז די גאנצע שיינקייט פון א איד, אנטון תפילין. דער אייבערשטער האט מורא'דיגע נחת רוח ווען מען טוט אן תפילין. דאס מען זעט בחורים זענען צובראכן טוען נישט אן קיין תפילין, ווייל זיי ווייסן נישט די חשיבות פון תפילין, ער ווייסט נישט אז תפילין מיט דעם בינדט מען זיך צו צום אייבערשטן, איך בינד מיך צו צום אייבערשטן, דער תיקוני זוהר זאגט ער ווי די תפילין איז, א מענטש האט א ווילדע א ווילדע אייזל, ער וויל נאר אוועק לויפן, בינדט ער אים צו מיט א גוטן שטריק, קענסט נישט אוועק לויפן, דאס איז די תפילין, איך בינד מיך צו צום אייבערשטן, איך לויף נישט אוועק פונעם אייבערשטן. איך בעט ענק זייער שטארק בחורים, קיינמאל זיך נישט שעמען מיט תפילין, קיינמאל זיך נישט שעמען, ווי שפעט איך בין אויפגעשטאנען, אין וואסערע מצב איך בין, מיט תפילין שעם איך מיך נישט, איך קום אין בית מדרש איך טו אן תפילין, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, האסט געהאט תירוצים וואס אויפצושטיין שפעט, האסט נישט קיין תירוצים אויפצושטיין שפעט, איך פיל מיך יא גוט, איך פיל מיך נישט גוט, איך האב געהאט א חתונה, איך האב געהאט א שמחה, ווען איך שטיי אויף, איך לויף אין בית מדרש, מיט א שטאלץ, מיט א גאווה, מיט א גאון, מיט א שטאלציר מיט דעם, איך טו אן תפילין, זייער אסאך בחורים באהאלטן זיך מיט תפילין אין א אין א פארמאכטע צימער אינדערהיים, איך קום בית מדרש מיט תפילין, איך טו אן תפילין, דאס דאס איז מיין חשיבות, דאס איז מיין גרויסקייט, און ווער רעדט נאך חס ושלום אז מ'איז זוכה אז מ'האט קינדער וואס גייען מיט תפילין, וואס נאך דארף מען? וואס נאך דארף מען? אייבערשטער'ס הילף מאכן מיר שוין בר מצוה אין צוויי וואכן ארום פון היינט, מאנטאג צוויי וואכן, איך לאד ענק אלע, ווער ס'וויל קען קומען זאגן מזל טוב, די גאנצע שמחה פון מיר, ביי מיר אינדערהיים, מיר און מיין ווייב, אה! אז אונזער זון גייט אנטון תפילין, דאס איז די גאנצע שמחה פון די בר מצוה, מער פון דעם דארף איך נישט, מער פון דעם וויל איך נישט, מער פון דעם האב איך נישט, גייט אנטון תפילין, מיין זון גייט אנטון תפילין. א שמחה, אה! איך האב א זון וואס לייגט תפילין, דאס האט דער רבי געזאגט, איך וואלט זייער שטארק געוואלט האבן, דער רבי האט נישט געהאט קיין אינגלעך, ער האט געהאט א זון און איז אוועק גלייך, און דער רבי איז נאר געווען, נאר געווען מיידלעך, נאר טעכטער, אבער דאס האב איך געוואלט, איך וויל האבן א זון מיט תפילין, גיין מיט תפילין אין בית מדרש, ווער רעדט נאך מ'האט אן ציצית, אה! איך גיי מיט ציצית, און מוהרא"ש שרייבט זייער שארף. מען דארף זייער אכטונג געבן צו גיין מיט א זויבערע ציצית, און מען נוצט נישט קיין ציצית פאר קיין פאר קיין סינר, ווי הייסט עס א ביב, ס'איז נישט מיין ביב, און ס'איז נישט מיין אפוויש טיכל, כ'ווייס וואס די טיש איז אביסל שמוציג, נישט מיט קיין ציצית, קענסט אפווישן מיט כ'ווייס נישט וואס, ציצית דארף זיין שיין, ציצית דארף זיין זויבער, און איך וועל ענק זאגן ברבים דא, כ'שעם מיך נישט פון ענק פארציילן, פאר איך בין געקומען צו מוהרא"ש, פלעג איך ווישן מיין גלעזער מיט מיין ציצית, אין ציצית איז דא א שטיקעלע פלאץ וואס איז א פיינע סחורה, דעם האב איך געווישט מיין ציצית. געקומען צו מוהרא"ש האב איך געזען א נייע זאך ביי מוהרא"ש, א ווישער פאר די גלעזער. פארדעם איך האלט וואס איך בין אז מיין נעטשער איז ווי ווייניגער זאכן האלטן אין טאש. ס'דא מענטשן האבן ליב די טאש האט ער אויב וועט ער אמאל דארפן א מעסער, האט ער אמאל א עפל, דא אמאל א מעסער. און אויב וועט ער דארפן אמאל האט ער פייער, און נאך האט ער. א רעיסער, מיט א פענסיל, מיט א בוק, מיט חשבונות, די גאנצע אפיס האט ער זיך אנגעטון. איך דארף האבן א ווישער אויך אין מיין טאש, איך וויל גארנישט האבן אין מיין טאש. אבער איך מוז דאך אפווישן מיין גלעזער, מיין ציצית קען איך שוין נישט ווישן, מיין ציצית איז געווארן א חשוב'ע זאך, ציצית דארף זיין חשוב, איך בין פרייליך מיט מיין ציצית, איך בין פרייליך מיט מיין תפילין, איך פריי מיך מיט די מצוות וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן. איך פריי מיך מיט יעדע זאך וואס איך האב, עס איז נישט קיין קלייניקייט, עס איז גרויסע זאכן, דאס איז חנוכה, איך מאך א נס חנוכה פון א פך שמן טהור, פון איין קריגעלע אויל, און ווער רעדט נאך אז מען איז זוכה, מען צינדט אן די מנורה, איך בין טאקע זייער צובראכן, אבער איך צינד אן די מנורה, ווען מען צינדט אן די מנורה צינדט זיך אן אלע וועלטן צינדט זיך אן ליכטיגקייטן. אפילו מען זעט עס נישט, ווען דו גייסט אראפ אונטן אין בעיסמענט, די פיוז האט געקראכט, דו צינדסט אן די פיוז, צינדסט אן די ברעיקער, היינט איז שוין נישטא קיין פיוזעס, היינט איז שוין ברעיקער, געדענקסט די פיוז? יעדע מאל די עלעקטריק געקראכט האט מען געדארפט לייגן א נייע פיוז, ווער געדענקט עס? אזוי ווי א באלב אין א קליינע גלאזעלע, דארפסט קויפן אויפן עקסטערע פיוז, די פיוז איז געקראכט, היינט איז עס א ברעיקער, מען רוקט עס צוריק, און אונטן איז טונקל אין בעיסמענט, איך צינד, איך מאך צוריק אויף די ברעיקער, איך האף אויבן האט זיך אנגעצינדן יעצט אז די גאנצע הויז איז געווארן צוריק לעכטיג, איך גיי ארויף אויבן זעה איך טאקע אה, ס'איז שוין פיין אלעס ארבעט, אונז. אונז וויל מיר נישט זעהן מיט די אויגן אז אלעס האט זיך אנגעצינדן, ווילסט שוין זעהן מיט די אויגן ווי אלעס האט זיך אנגעצינדן? ווילסט ארויף גיין אויבן אין הימל? אדער מוהרא"ש פארציילט געווען א הייליגער צדיק ר' מרדכי משחיז מען האט אים געפרעגט וואס ביסטו מאריך ימים געווען? זאגט ער קוק, א מענטש האט קשיות רופט מען אים ארויף אויבן יונגערהייט מ'וועט אלעס פארענטפערן, אויבן שטימט אלעס, אלעס שטימט פארוואס ער האט געלט ער האט נישט קיין געלט, ער האט קינדער ער האט נישט קיין קינדער, ער האט א הויז ער האט נישט קיין הויז, ער האט א גוטע ווייב, ער מוטשעט זיך מיט א ווייב, ער פילט נישט גוט. אויבן שטימט, דא שטימט עס נישט, ווייל מען זעט נישט וואס, יא, ממש איך האלט עס נישט אויס פאר אים, איך האלט עס נישט אויס פאר אים, און, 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 עס איז זייער גוט אז דו האלטסט עס נישט אויס, ווייל דער אייבערשטער וויל זאלסט עס נישט אויסהאלטן, אבער די קשיות, קשיות, קשיות נישט, קשיות נישט. זאגט ער, פארוואס לעב איך לאנג, כ'האב אריכות ימים, ווייל איך וויל עס נישט זען מיט די אויגן אז אלעס שטימט. איך גיי אראפ אין בעיסמענט, איך צינד אן די ברעיקער, און איך גלייב אז אויבן איז געווארן ליכטיג, ס'איז מיר גוט, איך צינד אן די מנורה, א קליינע מנורה'לע, איך זיץ ביים פענסטער, איך זיץ ביים טיר, מושי האסט א מנורה דא? דו האסט נאר אין שטעטל. האסט א מנורה פאר היינט נאכט? וואס גייסטו טון? הא? וואס קומט פון די מנורה? האסט? און וואו גייסטו צינדן היינט? וואו? גייסט נישט צינדן די מנורה היינט? וואו? אלע סטארס זענען שוין פארמאכט. האסט נישט קיין מנורה? ווילסט מ'זאל דיר ווייזן אויבן וואס געשעט מיט א מנורה? אדער ווילסט נאך דא בלייבן אביסל לעבן? ווילסט נאך חתונה האבן אויפשטעלן א שטוב, א שטוב מיט קינדער? דארפסטו גלייבן אין דעם. איך צינד אן די מנורה ברוך אתה ה' אלקינו מלך. צדיק מצוות להדליק נר חנוכה, איך האב יעצט אנגעצינדן אלע וועלטן איז געווארן לעכטיג. איך זע עס נישט, איך גלייב אין דעם. איך זע עס נישט, איך גלייב אין דעם. איך טו אן תפילין, איך האב לעכטיג געמאכט אויבן. איך זע עס נישט, אבער איך גלייב אין דעם. עס איז נישט קיין קלייניקייט, תפילין איז נישט קיין קלייניקייט, ציצית איז נישט קיין קלייניקייט, און שחרית מנחה מעריב איז נישט קלייניקייט קלייניקייט. אבער אפילו לשיטתך וואס דער יצר הרע מאכט דיך טראכטן, נע, איך בין סייווי גארנישט ווערד, איך האב נאר געדאווענט שחרית, איך האב נאר געדאווענט מנחה, איך פריי מיך מיט מיין שחרית, איך פריי מיך מיט מיין מנחה, איך פריי מיך מיט מיין מעריב, איך פריי מיך מיט מיין מזוזה, איך פריי מיך מיט מיין פיאות, דער רבי זאגט אין די ערשטע חלק סימן י"ז, דער אייבערשטער האט א נחת רוח ווען איינער געבט א דריי מיט די פיאות, האסט געדרייט מיט די פיאות היינט? מרדכי, דריי מיט די פיאות, דריי, געב א דריי מיט די פיאות. מאך אזוי, מאך שיין, נעם עס צאם. אה, איך פריי מיך מיט מיין פיאות. איך פריי מיך מיט, ס'דא ברסלב'ער חסידים וואס קישן די פיאות אויכעט. עפעס א קליינע קיש, קיינער זעט נישט, איך פריי מיך, ס'איז ביי מיר חשוב. און נאך האסט נאכנישט קיין בארד, האסט א בארד, ווייסט נישט דו קענסט שוין איינבייגן ביז דיין מויל, צו קענען געבן א קיש. איך פריי מיך מיט מיין בארד, איך פריי מיך מיט מיין קאפל, איך פריי מיך אז איך בין א איד. דאס איז חנוכה, איך פריי מיך אז איך בין א איד. יא, אבער ווער דארף מיך? קיינער דארף מיך נישט. ווער זאגט קיינער דארף דיך נישט? נאר איינער דארף דיך דארפן. ווייסט ווער דארף דיך דארפן? ווער דארף דיך דארפן? קיינער דארף מיך נישט. דער אייבערשטער, דער אייבערשטער דארף דיך סייווי, אבער ווער? דער אייבערשטער דארף דיך, אבער נאכן אייבערשטן. ווער? ווער? דו אליינס דארפסט דיך דארפן. די אלע צובראכענע בחורים, די אלע צובראכענע מענטשן, קיינער דארף מיך נישט, איך האב נישט קיין חברים. ווער דארף דיך דארפן? וועם דארפסטו, וועם דארפסטו מער? איך אליינס האלט פון מיך. איך אליינס האלט פון מיך און איך אליינס ווייס אז איך בין גוט און איך זאג מיך אליינס אויך אז איך בין גוט און איך בין וואויל און איך בין פיין. און דו לייגסט ארויס א פיקטשער ווי קיינער לייקט עס נישט, לייק עס אליינס. ס'דא א אפשען מ'זאל זיך קענען אליינס לייקן די פיקטשערס? האסט נישט. מ'קען זיך אליינס, מ'קען זיך אליינס זאגן איך בין, איך האב געגעבן א לייק. מער פון דעם, קיינער דארף שוין נישט לייקן מיין פיקטשער, קיינער דארף מיך נישט ליב האבן, קיינער דארף מיך נישט דארפן. איך אליינס דארף מיך דארפן. אבער די יצר הרע איז אזוי שלעכט און אזוי מאכט איינער זאל טראכטן ביסט גארנישט, ביסט גארנישט, ביסט גארנישט. און ווער רעדט נאך ווען ער ווארפט אראפ א מענטש און דער מענטש טראכט שוין איך זע דאך שוין טאקע אז איך בין גארנישט, נאכדעם האב איך שוין נאכגעמאכט אזוי סאך קבלות. ס'איז דא עפעס א צודרייטע שיטה, איך ווייס נישט ווי ס'קומט, קען זיין ארץ ישראל קומט עס. חיים, דו קומסט פון ארץ ישראל. דא א צודרייטע שיטה אז מען גייט מען גייט ארבעטן וויפיל טעג איך בין אפגעהיטן פון עבירות. קענסט די פראגרעמס אין ארץ ישראל? שוין שוין צוואנציג טעג וואס איך בין א שומר הברית, שוין שוין פערציג שוין דריי און פערציג טעג. שלומי דו קענסט די זאך פון ארץ ישראל? עס קומט פון ארץ ישראל? דא ווייסט מען נישט אזוי סאך פון דעם אבער די ארץ ישראל'דיגע ליגן אין דעם. שוין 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 אכט וואכן וואס איך בין נישט דורכגעפאלן, שוין אכט וואכן א טאג. דאס איז אזא מין טריק פונעם יצר הרע, דאס איז נאר אנגעגרייט דיך אראפצואווארפן באלד. דו ציילסט וואכן וויפיל דו פאלסט נישט דורך, און יעצט, פאפא! וואס טו איך זאגן? קען שוין נישט אנהויבן ציילן נאכאמאל, ווייל כ'האב דאך שוין געציילט, איך בין שוין געווען א שומר הברית פערציג טעג. וואס דאס מיינט א שומר הברית? א שומר הברית מיינט, פון יעצט גיי איך זיין וואויל. דאס מיינט א ערליכע איד. דאס מיינט א מענטש איז אפגעהיטן. יעצט זאג איך זיך צו נאכאמאל אייבערשטער איך גיי זיין וואויל. יא אבער ראובן קומט דאך אויך פון ארץ ישראל, יא? ס'קומט די צודרייטע מחשבות קומען פון ארץ ישראל? כ'מיין ס'קומט פון אומות העולם קומט עס, ביי די ביי א נישט איד, מ'לערנט אים אויס וויפיל טעג ביסטו שוין, וויפיל טעג ביסטו שוין זויבער פון, וויפיל טעג? סאו אויב בין איך נאכאמאל אראפגעפאלן, ס'ארבעט שוין נישט ביי מיך די פראגראם, סאו יעצט בין איך שוין א פארפאלענער? היינט הייב איך אן זיין אן ערליכע איד. האסט זיך שוין היינט אנגעפאנגען צופרי, איך הייב אן נאכאמאל היינט. אבער האסט דאך פריער געזאגט אז דו גייסט זיין וואויל, ביסט נאכאמאל דורך, איך הייב אן, נאך היינט איז שוין א, היינט איז שוין א, היינט איז שוין סיי ווי סיי א געפייגערטע טאג. וואס היינט? איך אנהייבן, איך הייב אן, איך הייב אן נעקסטע וואך זונטאג. אזוי ווי דייעט, ווען הייבט מען אן דייעט? וויאזוי ארבעט דייעט? ווען הייבט מען אן דייעט? ווען הייבט מען אן וואטשן? פון מארגן צופרי, יא? היינט האב איך א חנוכה פארטי. מארגן צופרי גיי איך אנהייבן וואטשן. נאך חנוכה, חנוכה איז אביסל שווער ווייל ס'איז דא דאונאטס, און ס'איז דא אלע גוטע זאכן. נאך חנוכה גיי איך אנהייבן וואטשן. נאך חנוכה גייסטו אנהייבן וואטשן. וואס נאך חנוכה? ניין נאך חנוכה, נאך פאריאר חנוכה, געדענקסט? צוויי חנוכה. פון יעצט וועל איך מיך אכטונג געבן, וועל איך זיין געזונט. און אז דו וועסט עסן, וועט אויך זיין פיין. נו, וואס וועט זיין שלעכט אז וועסט עסן אביסל? מעג עסן. דארף עסן, דארף מאכן א ברכה ווען מען עסט און א נאך ברכה ווען מען עסט. אבער ווען ס'קומט צו היטן אידישקייט, שוין שוין צוויי וואכן וואס? צוויי וואכן? איך האלט עפעס טעג, איך האלט עפעס חשבונות. איך הייב יעצט אן זיין וואויל, איך גיי נאכאמאל זאגן פארן אייבערשטן, ס'איז מיר אזוי שווער, איך דארף האבן דיין הילף אייבערשטער, ס'איז מיר אזוי שווער, און יעדע מאל, און פארקערט אסאך מאל א מענטש זעט אז די יצר הרע איז זיך אויף אים אזוי מתגבר, דאס דארף זיין פאר אים די גרעסטע חיזוק, מסתם ביסטו עפעס זייער זייער א גרויסע זאך אויבן, אז מען לאזט דיך נישט, און מען וויל דיך נאכאמאל אראפווארפן. ס'מוז זיין דו ביסט עפעס א גרויס, דער אר"י הקדוש זאגט אז די יצר הרע פארלייגט זיך אויף גרויסע נשמות און זיי ווארפט ער אראפ אין פגם הברית, פארוואס? ווייל אזוי ווייסט דאך אז דער מענטש אונטער אים, ער קען נאך צוריק ברענגען אסאך מענטשן צום אייבערשטן, ווער רעדט נאך אז איך בין א גרויסע מפיץ און איך קען ברענגען מענטשן, פלוצלינג פאל איך אליינס אראפ, דאס איז נאר ווייל מען וויל דיך צוברעכן אז דו זאלסט נישט צוריק ברענגען מענטשן צום אייבערשטן, מען וויל דיך צוברעכן ווייל אין דיר איז כולל אסאך מענטשן. פון די פון די נסיונות דארף איך אליינס נעמען חיזוק, פון די נסיונות אז דו ווארפסט מיך אזוי אראפ איז א סימן עפעס בין איך מורא'דיג חשוב אויבן. אסאך מאל זעט א מענטש ער האט נישט קיין נסיונות, ער האט נישט קיין פראבלעמען, סתם איז ער עפעס א גלגול, ער דארף אראפקומען דא באצאלן פאר איינעם א דאלער, אז מען גנב'עט פון איינעם, אז דו נעמסט פון איינעמ'ס טאש א דאלער, אז דו נעמסט פון איינעמ'ס שאפע א סאדע, לוינט זיך נישט מגולגל צו ווערן פאר א סאדע, לוינט זיך נישט מגולגל צו ווערן פאר א דאלער. א מיליאן דאלער אויך נישט, אבער א דאלער? פאר א דאלער ווילסטו נאכאמאל אראפקומען? ווילסט כאפן נאכאמאל פעטש אין כיתה א', כיתה ב', כיתה ג', פאר א דאלער? אבער אסאך מאל זעט מען עפעס א מענטש, כ'ווייס נישט, אלעס מסודר, א מסודר'דיגער מענטש, האט נישט קיין שום פראבלעמען, קען זיין ער דארף פשוט באצאלן פאר איינעם עפעס, ער איז אראפגעקומען, ער דארף שוין באלד צוריקגיין, אבער אויף מיר, דער יצר הרע לאזט מיך נישט אפ, יעדן טאג מאך איך אפ פון דאס ניי, איך גיי זיין גוט, און ער ווארפט מיך נאכאמאל אראפ, און ער ווארפט מיך נאכאמאל אראפ, און ער ווארפט מיך נאכאמאל אראפ, דאס אליינס דארף זיין חיזוק פאר מיר. סאו וואס זאל איך טון, אבער איך קען דאך נישט בלייבן אראפגעווארפענערהייט, דארף איך נאכאמאל גיין צום אייבערשטן, נאכאמאל זיך מתבודד זיין. בחורים, חנוכה איז א צייט קענען פועל'ן א שידוך. זאג פאר די אייבערשטער די ווערטער, זאג ביי די מנורה, רבונו של עולם, איך האב געצינדן די מנורה, די מצוה פון חנוכה איז נר איש וביתו, רבונו של עולם, חיים, האסט שוין געהערט די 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 התבודדות פון מוהרא"ש? נישט געכאפט פריער, ביסט מיר געקומען געבן שיעורים, יעצט כאפ איך שוין אלע דיינע בריוון וואס מיר געשריבן, נישט געכאפט פריער. יעצט יעצט כאפ איך, א מענטש שרייבט מיר בריוון, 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 ארץ ישראל. איך זאג פארן אייבערשטן אזוי, רבונו של עולם קוק, די נר איז דא, און די אשה איז דא, אבער ווי די ביתו, איך דארף א שטוב, איך דארף א ווייב, איך דארף א הויז, איך וויל שוין זוכה זיין צו אנהייבן מיין לעבן, זיך גוט אויסוויינען ביי די לעכט, גוט בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, קוק נישט אויף קיינעם, שעם זיך נישט פון קיינעם, זיץ ביי די לעכט, וואו צינדסטו נח? אין דארמעטארי, קוק נישט אויף קיינעם, קוק נישט אויף קיינעם, זעץ זיך אוועק מיט די מנורה, אבער ער וועט זען אז איך רעד צום אייבערשטן, וועט ער אויך רעדן צו די אייבערשטער, אבער ער וועט זען אפשר אז ער וועט זען אז איך וויין, וועט ער אויך וויינען צום אייבערשטן, קוק נישט אויף קיינעם, ווען מען רעדט צו די אייבערשטן, די גאנצע וועלט איז נישט דא, מען רעדט צום אייבערשטן. איך האב די ערשטע מאל געזען מוהרא"ש, איך האב שוין פארציילט, ערשטע מאל איך האב געזען מוהרא"ש ביי א שמחה. מיין זיידע, מיין זיידע, איך האב משמש געווען, איך האב געהאט די זכי' משמש זיין מיין זיידע. דעמאלטס איז געווען, מוהרא"ש איז אריבער געגאנגען פון די, פון די ערב רב אין ארץ ישראל. מ'האט געוואלט געבן פאר מוהרא"ש זעכצן יאר דזשעיל. זעכצן, מ'קען עס דאך היינט, אלעס קען מען היינט זען אנליין, יעדנס אינפארמעישן. יעדנס, גייסט אריין אין אין אין, כ'ווייס נישט דארף עס גיין ליינען, דארף עס גיין קוקן, אבער דו קענסט אריינלייגן מוהרא"ש'ס נאמען און וועסט זען וואס די טענות איז געווען אויף אים, אז ער מאכט חתונה יונג קינדער, מען גייט אים געבן זעכצן יאר תפיסה, מוהרא"ש האט נישט געקענט פארן אויף ארץ ישראל, עס איז געווען זייער זייער שווער פאר מוהרא"ש ווייל ער האט געבויט א שטעטל, א שטאט, און און נישט געבויט א שטאט מענטשן וואס זענען מסודר'דיגע מענטשן, בעלי תשובה. דו לאזט אים אפ איין מינוט, ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט גארנישט. בעלי תשובה איז זייער שווער, זייער שווער, ווייל דו זאגסט פאר א בעל תשובה, זיי מחנך דיינע קינדער, הייבט ער אן צו הרג'נען. ער האט נישט געזען ביי זיין טאטע וויאזוי מען זאגט פאר א קינד, אקעי מען האט געזאגט, זאגט אים נאך, ער ווייסט, ער ווייסט נישט וויאזוי מען זאגט און וואס מען טוט, און זיי האבן נישט קיין לימוד, מען דארף, מען דארף זיצן מיט זיי א גאנצע טאג. און דעמאלטס האט מוהרא"ש נישט געקענט פארן די פאר יאר, עס איז געפאלן א גרויסע עולם אין יבניאל, יא? אסאך קינדער, אסאך האבן פארלוירן קינדער דעמאלטס, מ'איז געקומען רופן אפאר רבנים זאלן קומען מחזק זיין מוהרא"ש ביי א שמחה, בקיצור מ'איז געקומען רופן מיין זיידע, מיין זיידע האט מיך געפרעגט צו איך וויל מיטגיין מיט אים, איך האב געהערט פון הרב שיק, לאמיך שוין זען ווער איז הרב שיק, אויבן אן, מען זיצט אזא פרייליכקייט, און דער רעדט א דרשה און דער רעדט א דרשה, איך זע, רעדט, רעדט צום אייבערשטן, עס איז מיר זייער אינטערעסאנט, אזוי רעדט מען צום אייבערשטן. אזוי אויבן אן און מאכט מיט די ליפן. איינער געהאלטן א דרשה דעמאלטס און רעדט צום אייבערשטן. איי מענטשן קוקן דיך אויף די, נו וואס וועסטו זען? זע איך האב פאות. קוק נישט. קוק נישט, איך האב פאות. וויאזוי גיי איך צווישן מענטשן? מענטשן וועלן זען אז איך האב פאות. איך רעד צו די אייבערשטער. איך רעד צו די אייבערשטער. קענסט אויך אנהייבן מאכן מיט די ליפן. קענסט אויך אנהייבן רעדן צו די אייבערשטער. איך זאג עס פאר ענק בחורים, עטס זיצט, יידל ווי ציסטו, ווי צינדסטו? גייסט איינשלאפן מיטן חנוכה ליכט? בעטן דעם אייבערשטן פאר דיר, אלעס גייט דיר אריבער, בעטן צום אייבערשטן, כי ידבר איש אל רעהו, כי ידבר איש אל רעהו, יודל לייב, כי ידבר איש אל רעהו, רבונו של עולם, איך געב זיך איבער צו דיר, רבונו של עולם, איך דאנק דיר, און זאכן וואס באדערט, זאכן וואס שטערט, אבער נישט זיך אפרעדן, זיך אויסרעדן דאס הארץ, זיך אויסרעדן דאס הארץ, בעטן דעם אייבערשטן. און איך בין נאכאמאל אראפגעפאלן, איך צייל נישט קיין טעג, וואס דער משוגעת, כ'ווייס נישט ווי עס קומט. דו ווייסט נישט פון דעם חיים, ארץ ישראל, דו קענסט נישט די אלע פראגרעמס? אה, מ'גייט, מ'גייט ארבעטן יעצט אויף, אסאך מאל קומען צו מענטשן געבן מיר א זאג אריין די אויער, שוין, שוין דריי חדשים, קודם כל, קודם כל, ס'איז מיר גאר ווייניג אינטערעסירט ווי לאנג דו ביסט א ערליכע איד, וואס די חוצפה פון רעדן אזוי, ווייסט פגם הברית רעדט אזוי צו יענעם מיט די אויער, שוין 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 דריי וואכן, שוין פיר חדשים וואס איך בארואיג דיך. און וואס די ציילן? סאו אויב דו האסט נישט, כ'ווייס וואס יענקי האט געהאט, יענקי פיש, געגאנגען צו מוהרא"ש זאגן, כ'דענק נישט פונקטליך, כ'וועל אים פרעגן, וועסט אים קאלן נאכן שיעור, שוין דריי יאר אין א צי וואס האט נישט פארפעלט קיין איין טאג חי פרקים משניות, ער גייט ער גייט ער גייט באקומען אזא לאלי. Wow! Wow! קודם כל ווייסן דאס פון מיינע מענטשן, ווייסט איך מיין, ווי מוהרא"ש באקומען נאך, סאו, מוהרא"ש זאגט אים, איך פארשטיי נישט, האסט נעכטן געגעסן סאפער? פרעגט אים מוהרא"ש. זאגט ער יא. אויב וואלסטו נעכטן נישט געגעסן קיין סאפער, פלאנסטו היינט צו עסן סאפער? קיצור ער האט נישט פארשטאנען, איז ארויסגעקומען צוטומלט. ווייל ווייל ער האט געווארט אויף אזא wow, דריי יאר אין א צי, wow קום, לאמיך דיך געבן א גלעט, לאמיך דיך ארום נעמען, דריי יאר געזאגט יעדן טאג חי פרקים משניות, ער קומט ארויס אינדרויסן אזוי שיכור, ראש ישיבה, מוהרא"ש האט מיך געזאגט א משל מיט א סאפער, זאג איך יענקי, מוהרא"ש גרייט דיך אן פאר די לעבן, א מענטש איז נישט קיין מאשין. א מענטש איז נישט קיין מאשין, נישטא אזאך א מענטש קען יעדן טאג אין לעבן זאגן חי פרקים משניות, אפשר איז דא איינס פון מיליאן, איינס פון 100,000, א מענטש איז נישט קיין מאשין, מוהרא"ש וויל דיר זאגן עס גייט קומען איין טאג דו גייסט פארשלאפן, און די נעקסטן טאג איז צעפאלן דיין גאנצע בנין, סאו פארוואס טראגט דיך יעצט צו זאגן חי פרקים משניות? ווייל נעכטן האב איך געזאגט חי פרקים, ווייל אייער נעכטן האב איך געזאגט חי פרקים, סאו האב איך אויסגעלאזט איין טאג, שוין. און אזוי איז זייער אסאך מאל ביי תלמידים, ער עפענט נישט קיין משניות ווייל ער איז ארויסגעפאלן פון די סדר. ער איז ארויסגעפאלן פון די סדר זאגט ער נישט קיין משניות. ער איז ארויסגעפאלן פון די סדר זאגט ער נישט קיין תהלים. אה, וואס איז היינט? מאנטאג? זאל איך היינט אנהייבן יום שני תהלים? כ'וועל ווארטן אויף נעקסטע וואך וועל איך אויסזאגן תהלים. וואס האט עס וואס האט עס מיט נעכטן? האסט נעכטן געגעסן סאפער? האסט נעכטן געגע. אברומי האסט געגעסן נאכטמאל נעכטן? איינער אין שטעטל האט זיך מרחם געווען? כ'הער נישט. יא יודל לייב האסט האסט אינזין געהאט מיט א כרעמזל? ער האט אויך נישט געהאט. ער האט אויך נישט געהאט. סאו היינט האט ער איינער טעקסטן אויף די גרופ פון שטעטל, אברומי אז ער האט פאר דיר א שטיקל קוגל מיט פלייש. אה, נעכטן האב איך נישט געהאט קיין סאפער, סאו עס איך נישט היינט קיין סאפער. וואס האט איינס מיטן צווייטן? איך בין הונגעריג, איך דארף עסן. אזוי איז חי פרקים משניות. און אזוי איז זיך היטן פון עבירות. איך בין שוין סייווי, יעצט בין איך אין די וואך וואס מען וואס מען זינדיגט. ס'איז דא צייטן וואס איך בין האולי. איך וויל זיין פארשטיי נישט יעצט, רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך וויל נישט זינדיגן. איך וויל נישט זינדיגן, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אונז מיר גייען יעצט אנצינדן די מנורה, זייער אסאך בחורים בעטן מיר זיי ווילן קומען צו מיין צינדן אינדערהיים. איי, ווילסטו זען ווי איך צינד מיינע קינדער? איך טראכט אז איך וועל אנצינדן די מנורה. יעדער איינער קען זען די ראש ישיבה צינדט מנורה. מיר גייען צינדן די הייליגע לעכט. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שעשה נסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו מדליקין על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנחמות ועל המלחמות שעשו לאבותינו בזמן הזה על ידי כל הקדוש כל שמונת ימי חנוכה נרות קודש אין לנו רשות להשתמש בהן אלא לראותם בלבד כדי להודות ולהלל לשמך הגדול על נסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. היו בנים נקבצו אלי, יעלה למען Thank you.